وعلى رسول الله وعلى آله وصحبه ومواله ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا أما بعد أخواني وأخواتي في الدين قوم مسلمين مسلمات الحاضرين والحاضرات المشاهدين والمشاهدات رحمكم الله Alhamdulillah kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala pagi ini kembali kita diberikan kemudahan untuk bisa duduk bersama-sama di majelis yang mulia ini majelis ilmu majelis yang diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk senantiasa duduk di dalamnya karena terdapat naungan dan doa serta kebaikan bahkan pujian dari Allah Subhanahu wa taala. Di dalam majlis ilmu banyak keberkahan-keberkahan yang Allah turunkan, ketenangan-ketenangan yang dirasakan. Maka majlis ilmu merupakan salah satu kebaikan yang harus kita senantiasa untuk bisa mendapatkannya. Kemudian mudah Allah subhanahu taala memberikan kepada kita semangat dan istiqamah untuk senantiasa belajar, untuk senantiasa berusaha menjadikan orang-orang yang termasuk dalam hadis yang disebutkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu orang-orang yang Allah inginkan kebaikan padanya adalah orang-orang yang Allah berikan pemahaman di dalam bidang agamanya. Orang yang Allah inginkan kebaikan, Allah arahkan. Allah pakai dia di dalam agama yang mulia ini. Di antaranya kita semangat duduk dalam majlis ilmu untuk menjadikan kita orang yang lebih faham tentang agamanya. Kemudian kita ucapkan salat dan salam untuk Nabi besar Muhammad alaihi salatu wassalam yang mudah-mudahan kita mendapatkan taufik dari Allah Subhanahu wa taala untuk bisa meningkatkan ittiba untuk bisa mempraktekkan sunnah sunahnya mewarnai kehidupan kita di dalam keseharian dengan apa yang telah diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena sesungguhnya nikmat sunnah itu nikmat berada di atas sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu adalah nikmat yang sangat agung yang tidak Allah berikan kepada sebagian orang. Di saat kita telah Allah berikan, di saat kita telah kita rasakan maka jaga dan syukuri nikmat berada di atas hidayah itu sunnah. nikmat berada di atas ajaran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian kita juga berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk kedua orang tua kita. Orang-orang yang telah berjasa dalam hidup kita. Yang telah mengorbankan kebaikan-kebaikan untuk diri mereka demi kita. Kemudian untuk para guru, untuk para pendidik yang telah mengajarkan banyak ilmu kepada kita. Semoga mereka semuanya Allah angkat derajat dan kedudukan di sisinya, Amin ya robbal alamin. Ikhwaniyah kita fikdin. Kembali kita bersama kitab Sharhuri Salatih Fadil Islam pada sampai pada halaman yang ke 115. <coughs> Ini pembahasan terakhir dari atau pembahasan pelengkap dari pembahasan yang sudah kita ambil pagi kemarin. Naam. kita berhenti pada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di halaman 115 penjelasan dari Syekh Shalal Syekh Shalal Fauzan dan dalam hadis sahih di dalam hadis yang sahih ini Syekh Shalal Fauzan menjelaskan tentang ayat fala tamutunna illa wa antum muslimun kata beliau hada hasun ala tsabati ala hada adin ayat ini memberikan perintah kepada kita untuk teguh di atas agama agama Islam dan عدم الالتفات الى مخالفه ya tidak kita berpaling ya kepada apa yang menyelisihinya teguh di atas Islam di atas manhaj Islam di atas aqidat Islam di atas jalan kebaikan ini yang kedua kata beliau wa fihi an al ibrata bil khawatim yang kedua di dalam ayat ini juga terdapat ibrah sebuah pelajaran Bahwa sesuatu itu akan dihitung di akhir daripada sebuah perjalanan. Bagaimana seseorang mengakhiri kehidupan itu, yang akan dinilai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seseorang akan bernilai dari apa yang ia akhiri kehidupan, baik itu dia mengakhiri dengan kebaikan atau ia mengakhiri dengan keburukan. Silakan kita untuk berpikir. Apakah kita mengakhiri kehidupan kita dengan apa yang Allah cintai di atas agama yang mulia ini atau berada di atas keburukan, di atas kesyirikan wa liyadhu billah. Maka dalam bab ini tentunya kita harus berusaha untuk meminta kepada Allah Azza wa Jal agar Allah berikan kepada kita keteguhan kerana wasiat Jangan sampai mati kecuali dalam keadaan Islam adalah dari Allah Subhanahu wa taala. Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Lalu kemudian Syekh Shalal Fauzan menyempurnakan pembahasan ini dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam wa fil hadis sahih. Beliau menyebutkan dalam hadis yang sahih Inna hadakum la ya'mal bi'amali ahli jannah. Nabi menceritakan di dalam hadis ini sesungguhnya ada seseorang yang mengerjakan amalan-amalan penduduk surga hatta <tid> tidak ada jarak antara dia dengan surga kecuali sehasa, sudah sangat dekat orang menilai semuanya min jannah orang baik, orangnya asaleh fa <tid> alaihi alkitab fa ya'mal bi'amali ahli nar fa namun kemudian dia berubah mengerjakan pekerjaan ahlun nar sehingga dia masuk ke dalam neraka ikhwafillah ini menjadi ibrah mungkin dalam perjalanan hidup kita ya pasang surut dalam kehidupan kita sejak awal menjadi akil balik banyak hal yang kita alami terkadang kita ya terjebak dalam kemaksiatan atau kita terkungkung di dalam kemungkaran jatuh dalam kubang maksiat kepada Allah Azza wa Jalla. Tetapi kita cepat kembali. Sadari apa yang kita lakukan itu salah. Kita kemudian memperbaiki diri kita, menyesalinya dan berazab untuk tidak mengulangnya. Maka sungguh ini adalah kebaikan. Tidak ada orang yang tidak bersalah. Kerana tabiatnya kita, manusia ini selalu bersalah. Dan tidak ada orang yang maksum melainkan Rasulullah SAW. Melainkan para ambiya. Makhluk yang kita, yang manusia selain Nabi, pasti bersalah. Maka itu kita harus berusaha Ketika kita jatuh dalam kemaksiatan Ketika kita terkungkung dalam sebuah kemungkaran Keluarlah segera dengan bertaubat kepada Allah Azza wa Jal Dan kembali kepadanya Maka ketika di awal kehidupannya boleh baik Tapi kita berharap jangan sampai di akhir kehidupannya buruk Di sini diceritakan oleh Nabi SAW Dan sebaliknya wa ahadakum la ya'mal bi Ada di awal-awal kehidupan orang dalam perjalanannya adalah orang yang jelek. Kemaksiatan dilakukan, kemungkaran dikerjakan, ya, berbagai ya, keburukan dikerjakan. Hatta ma yakuna bainahu illa dhira. ada jarak antara dia dengan neraka kecuali sehas, sehasta. Ini gambaran yang dijelaskan oleh Rasulullah SAW tentang kehidupan orang. proses kehidupan manusia ini. Fayasbiqu alaihi alkitab fayamal bi'amali ahli annar aw fayamal bi'amali ahli aljannah fayadkhulha. Kemudian di akhir-akhir kehidupan dia, dia bertaubat kepada Allah, sadar akan kematian, sadar akan ya apa yang Allah cintai dan apa yang Allah murkai, yang dicintai Allah dia lakukan, yang dimurkai Allah dia tinggalkan. Sadar dia kembali yang dulunya tidak pernah ke masjid ke masjid yang tak pernah ngaji, duduk dalam jisim, duduk dalam jisim ilmu. Yang dulunya tidak pernah puasa, sekarang puasa. Menyesali atas segala apa yang ia lakukan selama ini. Maka Nabi saw mengatakan, biyamali ahel jannah fitkhul wah. Kemudian dia masuk surga. Inilah gambaran. Maka Syekh Salih al fauzan mengatakan, al ibratu bil khatimah lati yamutul insan alaiha. bahwa pelajaran yang harus kita ambil adalah apa yang menjadi akhir kehidupan manusia. Untuk perjalanan akhirat kita ditentukan oleh akhir kehidupan kita di sini. Jelas ya? Untuk perjalanan kehidupan kita di akhirat ditentukan bagaimana kita finish di dunia ini. Bagaimana kita mengclosing ya gimana kehidupan kita mengakhiri kehidupan kita itulah kehidupan kita yang lebih yang akan lebih mudah Nabi SAW juga dalam sebuah hadis eh, dalam sebuah hadisnya tentang apa yang menjadi kebaikan bagi seseorang tapi ikhwafillah untuk ya bagaimana akhir dari perjalanan kita di terminal terakhir apakah surga atau neraka maka dilihat dari awal bagaimana dia ketika masuk ke dalam alam barzakh seseorang kita tahu tidaknya husnul khatimah ditentukan bagaimana dia akhir dari kehidupan dunia ini namun bagaimana perjalanan dia nanti setelah kematian ditentukan oleh awal di saat dia masuk ke alam barzakh dari mana dalilnya Nabi SAW mengatakan bahawa sesungguhnya kuburan itu adalah sesuatu yang sangat menakutkan Faman naja minhu fama ba'dahu aisar kata Nabi. Orang yang selamat di alam barzah dari siksaan kubur maka fase berikutnya akan lebih mudah. Waman lam yanju yang tidak selamat di alam barzah ya maka dia disiksa oleh Allah dalam barzah fama ba'dahu asyad yang fase berikut akan lebih sulit. Jelas ya? Seseorang dinilai di kehidupan dunia ini bagaimana dia mengakhirinya, dan seseorang, apakah nanti perjalanan di alam akhirat lebih baik atau lebih sulit ditentukan di awal perjalanan di alam barzakh. Mudah-mudahan kita semua termasuk orang-orang yang mengakhiri kehidupan di dunia ini dengan husnul khatimah, dan di saat kita mengawali kehidupan di alam barzakh, ya, termasuk orang-orang yang. diselamatkan Allah Subhanahu wa taala dari siksaannya. Kemudian Syekh Shalih Fauzan mengatakan walakin 'alal insani <coughs> ay a'malan takunu sababan li husnil khatimah. Yang bisa kita kerjakan apa? Mengerjakan pekerjaan yang menyebabkan kita menjadi orang-orang yang mengakhiri kehidupan kita dengan dengan baik. <coughs> Wajib taat anil amal allati takunu sababan li su'il khatimah. Kita menjauhkan perbuatan-perbuatan amal-amal yang bisa menyebabkan kita mengakhiri dengan keburukan. Su'ul khatimah. Wal a'malu katsira kata beliau. Amal itu sangat banyak. Wal insan ma dama ala qaidil al hayah. Selama kita diberikan Allah kesempatan hidup bahwa mu'rid lil inhirafi wa tafna maka ada potensi kita untuk menyimpang selama kita diberikan Allah Subhanahu wa taala kehidupan, umur, usia di muka bumi ini, maka masing-masing dari kita ada potensi untuk menyimpang. Ya, terfitnah itu sangat besar. Waqat yanharif wa yamutu ala ghairil Islam dan dia termasuk dia termasuk orang-orang yang menyimpang dan bahkan meninggal di atas, bukan di atas agama Islam. Ikhwafillah, ambillah pelajaran. dari wasiat Allah ini fala tamutunna illa wa antum muslimun. Ini wasiat yang mesti kita sampaikan untuk diri kita, untuk anak-anak kita, untuk keluarga kita. Ingat ingatkan mereka dengan ayat in fala tamutunna illa wa antum muslimun. Sampaikan. Dialogkan ini wasiat Allah. Bagaimanapun kehidupan kamu nanti di akhir zaman mungkin ayah tidak ada lagi di sampingmu. Mungkin ibumu tidak ada lagi hidup bersamamu maka dimanapun kamu hidup di belahan dunia pun kamu tinggal ingat fala tamutunna illa wa antum muslimun jangan engkau meninggal kecuali dalam keadaan Islam bahkan nyawa sekalipun yang menjadi taruhan hidupmu jangan sekali-kali kamu jual agamamu kamu jual kamu gadaikan akidahmu kokolah di atas agama tauhid jalankan perintah Allah Subhanahu wa taala tegakkan syariat نبي محمد صلى الله عليه وسلم هذا الحديث كتشغل فوزا فيه الحث على دين الاسلام والثبات عليه في ديجلامه terdapat perintah ya anjuran di atas agama Islam dan teguh di dalamnya teguh kita di atas agama ini واسال الله عز وجل حسن الخاتمه كِتَابِ من الله عز وجل agar Allah berikan kepada kita ya, kesudahan yang yang baik. Ikhwafillah. Lalu kemudian mualif kitab Syekh Al Imam Al Mujaddid Muhammad Ibn Abdul Wahab membawakan ayat berikutnya pada halaman 116 dalam surat An-Nahl ayat 123. Wa qawlihi ta'ala firman Allah Azza wa Jalla firman Allah, Thumma awhayna ilaika" Kemudian kami wahyukan kepada kamu Muhammad. Anittabi' millata Ibrahim hanifah. Agar engkau mengikuti millah Ibrahim hanifah. Yang hanif. Wa ma kana musyrikin. Maka Ibrahim tidak termasuk dari orang-orang musyrik. An-Nahl 123. Lalu kemudian Syekh Shalal Fauzan menjelaskan ayat yang mulia ini dia mengatakan zakarallahu jalla wa ala inna ibrahima kana ummah sesungguhnya ibrahim adalah umat qanitan lillahi ya sangat taat kepada Allah hanifa ya lurus walam yakum minal musyrikin jadi dia tidak termasuk orang-orang musyrik syakiran li'an'umihi bersyukur atas nikmat Allah istabahu Allah pilih dia wahdahu Allah berikan petunjuk ila siratim mustaqim Di dalam ayat ini ikhwah fillah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di antara sifat-sifat Nabi Ibrahim alaihi salam yang pertama adalah ummah ya seorang imam qanitan seorang nabi yang taat kepada Allah azza wajal hanifa yang lurus Walam yakum minal musyrikin Dia tidak termasuk orang-orang yang musyrik Kemudian di antara sifatnya lagi adalah syakir li'an umih. Bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala atas ni'mat yang Allah berikan kepadanya. Syukur kepada Allah merupakan sifatnya para nabi. Bersyukur kepada Allah adalah sifat para anbiya Ya Allah sebutkan tentang Ibrahim alaihissalam dalam ayat ini. Syakir li'an umihi. Kemudian Allah juga menyebutkan tentang Nuh AS Innahu kana abdan syakura Dia seorang hamba yang bersyukur kepada Allah Subhanahu SWT Sayyidina Muhammad AS Juga seorang hamba yang bersyukur kepada Allah Di saat dia salat malam Hatta yatafatar qadamah Sampai Aisyah radhiyallahu taala mengatakan atas na'ada yang engkau lakukan ini ya Rasulullah Waqad ughfira laka ma taqaddama min dhanbihi dosamu telah dihapuskan. Dosa yang telah lewat telah dihapuskan. Nabi mengatakan afala akunu abdan syakurah. Ikhaw ya fillah. Bersyukur kepada Allah merupakan sifat para anbiya dan kemudian adalah sifatnya kita orang-orang beriman. Sifat kita bersyukur atas nikmat Allah. Bagaimanapun halangan ya rintangan yang menghadang kita tetap bersyukur atas nikmat Allahu Azza wa Jal. Kemudian istabahu wa hada dipilih Allah kemudian diberi petunjuk ila siratim mustaqim kepada jalan yang lurus. Ikhwah filah. Sesalif Udhan mengatakan inna Ibrahim kana ummah yakni kudwah. Ibrahim itu adalah kudwah bagi kita. Apa kudwahnya? Kudwah di dalam menegakkan tauhid. Sesungguhnya unsur penyucian jiwa itu adalah di dalam kehidupan adalah menegakkan tauhid. Unsur yang paling terpenting di dalam menyucikan jiwa adalah menegakkan tauhid. Dijadikan tauhid sebagai pilar utama dalam kehidupan yang bisa mengontrol gerak-gerik seseorang agar tidak menyimpang dalam ibadah kepada Allah di dalam keyakinan di dalam muamalah di dalam keseharian Apabila tauhidnya benar, maka dia akan menyelamatkan seluruh aktivitas kehidupannya. Namun apabila tauhidnya apabila tauhidnya salah, maka bagian yang dilakukan dari kehidupan ini tidak akan baik. Perhatikan dalam kehidupan kita. Apabila tauhidnya benar, maka insya Allah ibadahnya ya muamalahnya kemudian apapun yang ia lakukan kepada Allah itu akan terarah dan terukur namun apabila tauhidnya tidak benar maka banyak kesalahan-kesalahan yang ia yang ia lakukan dalam kehidupan kita ini maka unsur yang paling terpenting dalam menyucikan jiwanya adalah menegakkan tauhid kepada Allah azza wajalla dan Ibrahim adalah kedua kita dalam bab ini qanitan lillahi al-muradu bil munawa ala taatillah seorang nabi yang selalu taat kepada Allah Subhanahu wa taala fa ibadati au mudawiman ala taatillah ya selalu dan berusaha menegakkan mengamalkan amal saleh hanifan yakni muqbilan ala Allah fi seorang nabi yang hanif yang selalu ya taat kepada Allah azza wa jalla mu'ridan ala ibada an ibadati ma siwa menjauhkan segala bentuk ibadah selain kepada Allah azza wa jalla Walam yakun minal musyrikin artinya kana bari anil musyrikin nabi ibrahim adalah ya bebas dari orang musyrik tabarra amin kama tabarra amin abihi wa qaumi dia membebaskan dirinya dari musyrikin sebagaimana dia bebaskan dirinya dari ayahnya dan dari kaumnya ibrahim tidak termasuk ibrahim adalah ya kuduah dan teladan kita di dalam mentauhidkan Allah Subhanahu wa ta'ala shakiran li an'ami ay shakiran li an'ami Rabbih dia bersyukur atas nikmat dia kepada rabbnya karena Allah zikr di hadis surah surah an-nahl Allah sebutkan dalam surah an-nahl ini tentang nikmat-nikmat Allah wa addadah Allah sebutkan nikmat-nikmat itu ولذلك تسمى سورة النحل بسورة النعم maka di antara nama lain di surah an-nahl adalah surah ni'mat ya li anallaha ada dafiyah al-ni'am liyashkur ahla ibad. Allah sebutkan nikmat-nikmat di dalamnya. Kemudian agar kita bersyukur kepada kepada Allah Azza wa Jal. Wa dhaqara'an Ibrahim alaihissalam annaw kana syakiran li umillah. Disebutkan Ibrahim adalah hamba Allah yang paling bersyukur atas nikmat Allah. Wa syukur ni'mah wa tahaduth biha zahiran. Syukur nikmat itu adalah dengan cara kita tahaduth biha. Kita nampakkan ya kita lihatkan asar nikmat itu dalam diri kita secara zahir. Kalau kita punya uang, ya pakailah. Berilah untuk apa yang kita sukai. Agar tidak saat tetapi tidak boleh berlebihan. Ya, dapat gaji gunakan sesuatu yang bisa kita pakai untuk ibadah. Ya, beli sesuatu yang bisa kita pakai. Walaitra biha batin termasuk syakiran itu adalah bukan sekedar kita menyampaikan bahwa kita memuji Allah Subhanahu wa taala tetapi kita juga mengakui nikmat itu adalah dari Allah Subhanahu wa taala wasarfha fi taati musdiha wa muwalliha dan kita gunakan nikmat itu di dalam uh, ketaatan kepada uh, zat yang telah memberikan kepada kita ikhwafilillah rahimakumullah terakhir Allah katakan thumma wahayna ilaik ini ada kitabnya kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ani tabi' millata ibrahim hanifa agar kita agar ibrahim agar Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengikuti millahnya Ibrahim maka di sini walamma wasafallahu ibrahim bi hadis sifatil azima allati dzakartu uh, amara nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ay yattabi' a millatahu maka Allah perintahkan pula Nabi Muhammad untuk mengikuti ikuti Ibrahim alaihissalam. Makanya di dalam ayat yang lain yang sudah kita bahas pada pertemuan sebelumnya. Ya barang siapa yang uh, benci meninggalkan milah Ibrahim, maka sungguh uh, ada kebodohan pada pada dirinya. Oleh itu ikhwafillah, ikutilah Nabi Ibrahim alaihissalam dan ikuti Muhammad alaihissalam. Kerana sesungguhnya milah mereka adalah sama. Bahkan para ambia yang diutus Allah adalah sama ayyatu tabi' billatahu ai dinahu mengikuti agamanya wa din Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa din Ibrahim wa huwa dinul hanifiyah as-samha agama yang lurus dan lapang dinut tauhid agama tauhid wal ibadah wal ikhlasu lillahi azza wa jal inilah pesan Allah tabaraka wa taala kepada kita semuanya agar kita perhatikan agama kita mengikuti agama Muhammad SAW dan mengikuti milah Abi kita, ya Ibrahim salam Dan tentu semua itu dikawal dengan ilmu ikhwafillah. Jangan lupa, tidak ada yang akan bisa menjadikan kita ini baik dalam segala urusan kita, melainkan kita berilmu. Tidak akan baik urusan agama kita, melainkan kita berilmu dengan benar, dari sumber yang benar, dan pemahaman yang benar. Itulah kunci perubahan dalam hidup. Itulah kunci kebaikan dalam kehidupan kita. Selama kita tidak punya ilmu, maka selama itu pula lah ya, kehidupan kita tidak akan baik. Ya, tidak akan berkualitas dan tidak akan ada perubahan-perubahan. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad sallam wa subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. dunia dan seisinya ini bagi Allah tak sama nilainya dengan sebelah sayap lalat barang siapa yang beramal untuk akhiratnya Allah akan cukupkan baginya urusan dunia sayati zamanun ala nasi as-sabiru fihim qalqabit al-jamarah akan ada satu masa di akhir zaman Yang berpegang teguh dengan agamanya Seperti orang yang sedang berpegang barang